Akka tettwalim ihi tura nsers-d lesfenǧ akked lqahwa, imi ttwassnen seg zik Imaziɣen deg Yennayer, yesdukul-iten daɣen lesfenǧ akked teɣrifin, akken ten-yesdukul uyaziḍ n Leqbayel d seksu bu sebɛa n yisufar. Ihi nemlal-d tikkelt nniḍen ɣer lqahwa-agi akked lesfenǧ, i wakken ad nemmeslay daɣen ciṭuḥ ɣef wansayen n tjaddit n zik-nni di Yennayer. Ad nuɣal alma d xalti Faḍma n At Muḥend Usɛid, thegga-yaɣ-d akka acewwiq beddemma n wayagi, neɣ ala xalti Faḍma? Tanemmirt-im a Nadiya. Ncallah ad yeɛṭi di lebɣi-nwen ɛla ǧih, wala f wigad yesmeḥsisen. Ncallah. Nniɣ-as wiyyak ay ul-iw i waxtir, anta i ttixir? Ama d zzhu neɣ d taẓallit, oh. Ma tebɣiḍ ar tt-tufaḍ, skud meẓẓiyeḍ, skud ur ifat lḥal. Ma tebɣiḍ tasaft ẓẓur, meyyel dima ggur. Ad yas lexrif ma txerfeḍ. Ma tebɣiḍ tasaft ẓẓur, meyyel dima ggur. Ad yas lexrif ad txerfeḍ. Ma tebɣiḍ smid aǧu, ad ssuq labrimu. Aǧwaɣ d numru waḥed. A wi tebɛen ddunit tettɣur, nerkeb di lbabur. Ur neẓri sani ara aɣ-yawi. Wissen ma yella lɣar, neɣ ma racaq cwi. Ilaq la nehlak, yalla Rebbi isellek. Tanemmirt-nwen. Am yeɛfu Rebbi, yeɛfu i lwaldin. Attan tettru waqila aṭas. Maɛlic, xalti, semmeḥ-iyi. Tanemmirt, am yeɛfu Rebbi, yeɛfu i lwaldin-im, ttuɣalin ɣer tjaddit. Ilaq ad nemmekti laxert, ilaq ad nemmekti ddunit. Ad nemmekti. Nettmaggar Yennayer s temtunt akken ad icuf useggas ad yennerni. Ɣef Rebbi dderya iṣelḥen, ad yerr Rebbi iɣriben bxir wa ɛla xir, ad isellel Rebbi tasa, ad ikkes Rebbi lehlak si lɛibad, ad irḥem Rebbi wigad yemmuten, ad iseḥlu Rebbi ulawen n wigad ijerḥen, ad ifk Rebbi lɛibad f ccada n lislam, ig Rebbi nettemlili deg wayen lɛali, ad issemlil Rebbi ddafqa-nneɣ, ad itbet Rebbi lɛuqul-nneɣ, ad ɣ-ihenni Rebbi di taswin-nneɣ. Tanemmirt-nwen d tameqqrant a xwali, ṣaḥḥit akka i d kunṭa s yis-wen. Tanemmirt, am yeɛfu Rebbi, am yeɛfu Rebbi, yeɛfu i lwaldin-im. Qqaren ccbaḥa n tefsut d ijeǧǧigen, ccbaḥa n unebdu d timeɣriwin, nekk ad d-iniɣ ccbaḥa n Yennayer d tilawin-agi n lḥerma i d-icebbḥen ṭṭabla-agi n wass-agi. Ad uɣaleɣ ɣur-m a Nna Ṭawes At Qasi. D acu-t wawal i tebɣiḍ ad d-tiniḍ akka daɣen ula d kemm ɣef Yennayer? Am yeɛḍu Rebbi leqder akken ad tqebleḍ. Tessawḍeḍ-d ass-agi s rrbeḥ d ameqqran. Ad nehḍer ɣef imekli nečča-t. Tura ad d-nawi, akka i teqqareḍ, ad d-nawi acu qqaren ɣef yeɣriben-agi. Akka. Nniɣ-as, ṣṣfer-iw d ṣṣfer n lǧemɛa, mi d Rebbi.